акомпромисс ҳаӡбеит иахьа аԥсуа театри аҿар ртеатри ҳнапы аҵаҳҩит. Уи даара ахҭыс бзиоуп, избанзар ари фымш ракәӡам иҵоу, ари ԥшьышықәса ирзымӡбоз аусоуп. Дара рҿиар ртеатр рҭагылазаашьа цәгьоуп, хымԥада, ианеиҿыркаауаз ахыбра азҵаара бӡымызт, уи азын дара акымзак рхарӡам. Еилкаауп, убри азын абри рҭагылазаашьа зыцәгьоу дырны, еилкааны абри аԥшьышықәса изакәанымкәа абра аус руан, убри закәанла абра иааиуа ҳнапы аҵаҳҩит. Иахьа абри ус дуӡӡаны иҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳшьаҿақәа еихаҳгоз зегьы азакәан ҳацныҟәаны, ҳақәныҟәаны иҟаҳҵароуп. Убри азын рҿиаратә коллективқәа, аԥсуа театри аҿар ртеатри иахьа абри, ишԥасҳәари, напы ҳаркит, ҳаидтәалан иҳаӡбеит ҳрыцхрааратәы, убри азын ҩ-шәахьыки ҩ-хашаки дара ираҳҭо, ҿыц аспектакльқәа нықәдыргыло, 10 мш имеиԥырмырҟьакәа ираҳҭо, егьи аҩбатәи аан уи мызкы ҳара ҳатеатр аԥсшьара ианцо, абри амз зегьы дара аҿар ртеатр абра рхы иадырхәар ҟалоит.